Bonjour à tous, salut Tinoa, j'espère que tu vas bien. On se retrouve aujourd'hui pour une petite vidéo de présentation et d'ouverture. J'ai mis la main sur les coffrets Ronflex V qui sont des exclus Carrefour. C'est en fait le coffret de Noël exclusif de Carrefour de cette année. Il est déjà sorti, alors de mémoire, il est dispo dans certains magasins depuis la semaine dernière, à peu près 2 jours après les valisettes. Par contre, il sera en promo normalement à partir de la semaine prochaine. Je l'ai payé 25 euros et en promo, vous avez 5 euros sur la carte. Voilà, à voir parce que j'ai pas encore vu le catalogue, mais c'est les infos que j'ai eues. Donc, on va s'ouvrir aujourd'hui ce coffret qui a donc une carte Ronflex V qui est celle qui était disponible dans le set de base d'épée bouclier, la Jumbo en pareil. Ensuite, il y a deux boosters. Évolution Céleste, pardon, j'avais zappé, et plus deux autres boosters. Donc on va s'ouvrir le coffret, on va s'ouvrir les boosters Évolution Céleste. Alors, on va commencer par la petite carte promo, hop là, la carte Ronflex, avec sa capacité aval et sa capacité écroulement, voilà, donc ce n'est pas une carte promo, hein, c'est bien une réédition. Ensuite, on a la Jumbo. Bon, après les Jumbo, on n'aime pas, voilà, on les collectionne, on les collectionne pas, mais voilà, la même carte en Jumbo. Et ensuite, donc, on a deux boosters Évolution Céleste qu'on va s'ouvrir tout de suite. On a un Soleil et Lune Éclipse Cosmique et un épée bouclier Voltage éclatant. Voilà, qu'on s'ouvrira une autre fois, mais pour le moment, je les fais pas ces séries-là, donc je vais pas les ouvrir. Donc, est-ce qu'on va avoir un peu de chance avec cette évolution céleste? Hop là. La vidéo va être courte, hein, mais c'était voilà, une petite vidéo de présentation de coffret. J'ai vu que vous aviez plutôt aimé la présentation de ma valisette, donc voilà, je voulais à nouveau vous montrer un petit coffret exclusif. Alors, énergie, lanterne, masque spirituel, chase, tentacool, granivole, soloshi, watwat, culbutoke, rouleau du dragon volant en reverse et Sharpedo, donc pas grand chose. Est-ce qu'on va avoir plus de chance avec celui-là? Je l'espère. Je l'espère. Après, de toute façon, hein, c'est le jeu. C'est comme ça, en sachant que j'attends beaucoup de choses en évolution céleste, des displays, des ETB, enfin voilà. Donc on s'ouvrira ça sur la chaîne d'ici quelques jours. Une énergie, Dracos, l'ombre que j'ai déjà, casque intégral que je dois avoir aussi, Baguiguane, Drabi, chauve-sourire, Tritonde, Psychoquack, Ponchien en reverse, qui est sympa. On va avoir quelque chose. Alors, c'est peine secrète. Aquali en VMAX, elle est magnifique. Ah, je suis refait. Franchement, c'est ma première évolution d'évolution céleste. Je n'en avais pas encore paquet. Je suis ravi de cette petite ouverture. Aquali en VMAX, elle est magnifique. J'aime beaucoup. J'aime vraiment beaucoup. Je trouve ça vraiment sympa. J'avais pas eu trop de bol pour le moment sur les évolutions célestes où voilà, j'avais pas eu grand chose. J'avais eu 2 V je crois, mais des Pokémon insignifiants pour moi que j'aime pas forcément, alors que les évolutions, je les voulais. Voilà, on la met sous sleeve. Et comme vous allez pouvoir le voir dans des futures vidéos, j'ai vraiment
1000 paquets pour essayer d'avoir toutes les cartes d'évolution. Écoutez, dites-moi ce que vous avez pensé de cette petite vidéo. Voilà, une petite ouverture rapide avec un peu d'infos sur le coffret Ronflex de Carrefour. N'hésitez pas à liker, à commenter et surtout à vous abonner à ma chaîne pour avoir pour être au courant de mes futures vidéos. Et puis je vous dis à bientôt, bye!